Jadi, rangkaian ni acaranta songon na ta-share di grup, parjolo ma jo kebaktian syukur, pinasahat ma na partingkian tu amang sintua Benton songon liturgis, dohot tu amang pandita pangondian, amang penasehat GBKP, songon pengkhotbah di acaranta, acara kebaktianta. Dung i annon masuk ma tu acara hari ulang tahun ni PAC-ta, potong tumpeng, na diuluhon ni amang ketua PAC. Na patoluhon annon acara campursari ma, ramah tamah, ba selanjutna tu hiburan. Partingkian pinasahat ma jo tu kebaktian syukur, tu amang sintua Situmorang dohot amang pandita pangondian. Horas ma di hita saluhutna.